Robert Rudolf Volk on legendaarne kiviraidur. Ta küll nüüd selle teise maailmasõja aja oli suuresti nagu sõjaväes ja noh, tegi ka suisuseks eluvaliku, et eelistas sõjaväge koolile või kunstikoolile siis. Aga 48. aastal pärast sõda ikkagi üritas ka Tartu kunstikooli sisse saada, aga noh, selline hõrnis ilmselgelt poliitilistel põhjustel teda sinna ei võetud. Aga noh, see teda ei murdnud ega heidutanud. Volk läks 40. lõpus Anton Starkhoffi ateljeesse assistendiks sisuliselt. Et tegi meistrile kõike seda tööd, mida juures meistril abimaja on. Ja õppis seal juures ise päris palju, et ta isegi ütleb, et ma päris koolis ei käinud, et ma käisin Starkhoffi koolis. Ja pärast Starkhoffi surma hakkab ta tööle kunstifondis, rajub näiteks endel Taniloole palju asju ja ka teistele, et nagu ise veel ka, et neid Leninid tuli ikka võrpida. 70. lõpus läheb Volk tööle Tartu kunstikooli, tässä saab tehnilise kiviraidumise õppejõud ja töötab seal vähem taas iseseisvumiseni. Ja ka pärast seda ta ikka käib üsna tihti koolis ja et kui Tartu kunstikooli õpilastega rääkida, siis kõik ikka mäletavad, kuidas Volk käis kivimaja ja see ikka rääkis jutte ja need Volki lood on nagu oma ette selline folkloor. Kunstitöötaja on selline, ütleme siis Lääne-Euroopast, Lääne-kunstimaailmast meile sisse toodud iljuti uhke mõiste. Ja siis ta viitab nagu nendele inimestele, kes teevadki tehnilist tööd kunstniku jaoks. Et näiteks, kui sa midagi trükid, siis sul on trükki ettevalmistus. Et kuidas sa saad selle faili, mille sa teinud oled, täpselt samamoodi printerist välja. Ja samamoodi on ka tänapäeval skulptoritel terved suured meeskonnad, kes aitavad neile töid teha. Või mida arvad, kuidas need installatsioonid ka siin samas kunstimajas sünnivad ikka läbi selle, et on meie meeskond, kes paneb selle kokku. Ja mulle sellises kunstitöötajate kultuse kontekstis hakkas tunduma väga see Volgi positsioon väga huvitav ja väga oluline. Ühelt poolt see Robert Volgi näitus praegu siin ja täna on kummardus Robert Volgile kui Tartu Kunstnike Liidu kõige vanemale liikmele, kellel ei ole oma isikunäitust nagu olnudki. Aga samavõrd tundub see mulle kõikegi päevakajaliselt pädev, et hetkel kunstitöötajad ongi saanud hetkel jälle väärtuslikeks tegelasteks. Meie selles kapitalistlikus ühiskonnas on hakanud kunstnikele enestele tunduma, et ei tea, et kas nad ikka teevad tööd. Et midagi teevad, aga et kogu aeg mingi kahtlane öeldakse, et olete mingid muidusööjad. Aga et võt, kui sul on sellised assistendid ja sul on mingid mehed, kellele sa maksad selle eest, et nad teevad sulle töö ära, et siis nemad ilmselgelt teevad tööd. Et need kunstitöötajad vääristavad või annavad kindluse kunstnikule, et too ikka tegi ka mingi asja, et tööd ju tehti. Et sellest ka selle näituse pealkiri, et Volk on eluaeg suurtele meistritele teinud mingit pidi väärtustanud nende töid, nii et nüüd on aeg lõpuks väärtustada ka suurt meistrit Volki ennast ka, et kui mina akutrell kuraatorina ei tunne ausalt öeldes mingit erilist sellist kunstniku ambitsiooni, et ma nagu oma näitust ei taha väga teha. Siis Robert Volk, nagu ka paljud teised kunstitöötajad, tahab ikkagi olla ise kunstnik, et ta mingis mõttes on sellest ilma jäänud ja suuresti ka selle nõukogude aja poliitilise situatsiooni tõttu, mis ei võimaldanud tal kooli minna ja ei võimaldanud tal täie õiguslikult näituse pildis osaleda. Need on mõned tööd, mis ta eluaja jooksul näitustele jõuavad. Et Robert Volki kuidagi tunnustada kõige selle eest, mida tema teiste heaks teinud on, siis on tagumine aeg, et Volk sai ka omale lõpuks isikunäituse.